Tere päevast! Minu nimi on Allar Veilma. Tänases videotunnis me lahendame 2016. aasta laia kursuse esimese osa kuuenda ülesande. Kõigepealt lugege rahulikult tekst läbi ja püüdke mõelda, et kas te midagi sarnast olete varem teinud. Nüüd on postipakk, mis on ristahuka kujuline. Näete, pikkuse ja laiuse suhe on 2:1 ja pikkuse, laiuse, kõrguse summa peab olema siis 60 sentimeetrit. Nii et teeme joonise. Ja märgime andmed siia siis joonisele. Olgu see pakki laius siis x sentimeetrit, pikkus 2x, kuna näete, pikkuse ja laiuse suhe on 2:1. Ja pikkus, laiuse, kõrgus on kokku 60 sentimeetrit, järelikult kõrgus saab olla siis 60 3x lahutada. Nii et sellised need mõõtmed siis on. Ja me peame leidma nüüd selle pakki ruumala nii, et selle pakki ruumala oleks siis suurim, ehk siis maksimaalne. Nii et otsime kõrgust, moodustame nüüd siis kõigepealt ruumala funktsiooni. Nüüd x-i kaudu. Näete, see on siis selline põhjapindala korda kõrgus. Ja kuna siin on nüüd muutuja x, siis me peame võtma siit ilmselt sellest ruumala funktsioonist tuletise ja leidma siis selle funktsiooni maksimum koha. Et missuguse x-i väärtuse korral on siis ruumala suurim. Seda te võite nüüd ka vahepeal ise teha, panete video pausi peale, teete ära ja siis vaatate. Võtame siis tuletise ruumala funktsioonist. Paneme tuletise nulliga võrduma, sest ekstreemum kohad on ju seal, kus tuletis on võrde nulliga, näete, saame kaks lahendit. Nii et tuletis muutub nulliks siis, kui x on 0 või kui x on 13 tervet ja 1 kolmandik. Nüüd ekstreemum koha liigi määramiseks teeme siis joonise, teeme abijoonise. Kohal 0, näete, parapool avaneb alla poole, kohal 0 on ilmselt miinimum koht, sest näete, kahanemine läheb üle kasvamiseks. Ja kohal siis 13, 1 kolmandik on maksimum koht. Nii et x maksimum on siis 13, 1 kolmandik. Ja no loomulikult see ei olnud nüüd küsitud meie käest ju küsiti kõrgust, postipakki kõrgust, et ruumala oleks suurim. Pakki kõrgust tuleb siis 60 lahutada 3 korda 13, 1 kolmandik. Ja see on 20 sentimeetrit. Nii et pakki kõrgus peab olema siis 20 sentimeetrit. Sel juhul on selle ristahuka kujulise postipaki maht ehk ruumala siis kõige suurem. Ja loomulikult me võiksime nüüd anda x-ile erinevaid väärtusi, et siis kontrollida, missugune see ruumala siis erinevat x-i väärtuste korral tuleb. Aga seda meil siin teinud ei ole ja vastus. Pakil on siis suurim ruumala, kui kõrgus on 20 sentimeetrit. Nii et uurige veel seda lahendust ja kohtume juba siis järgmistes videotundides. Seniks aga kõike head teile!